Ӕххуысцух бинонтӕй чи у, уыдонӕн, стӕй сидзӕр ӕмӕ цудыд ӕнӕниздзинадимӕ сывӕллӕттӕн Уырыссаг академион театры ацыд егъау бӕрӕгбон. Фӕсивӕдӕн бацӕттӕ кодтой театралон равдыстытӕ ӕмӕ спектакльтӕ. Кот в сапогах, летучий корабль, бродяга, принц ӕмӕ бременские музыканты. Ног азы бӕрӕгбӕттӕ бацӕттӕ кодтой республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрады. Ӕдӕппӕтӕй мадзӕлтты бацархайынц 3000 ввахс сывӕллоны. Фӕнысан кӕндзыстӕм, бӕрӕгбӕттӕ кӕй цӕуынц ӕппӕт районты дӕр. Алы сывӕллон дӕр райста адджинӕгты дзӕкъул ӕмӕ арфӕйы фыстӕг республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойӕн. Несколько дней будут проходить спектакли в Русском театре, в Остинском театре. И также нашими комплексными центрами социального обслуживания будет организовано детей на дому. То есть сейчас, к сожалению, много деток болеет, ну, кто-то не может прийти по каким-то обстоятельствам. То есть поздравление будет организовано также на дому.